Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat cangcingnya Babe yang ada di sana maupun yang ada di luar, jangan lupa subscribe and like and comment channelnya Betawi Fishing. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Bukan malam sih, udah pagi nih. Semoga semua pada sehat ya. Cangcing, nyak, babe, abang-abang, tong-tong, baba-baba, mama, nenek-nenek. Sekarang udah jam 2.30. Gua mau mancing dari pagi sampai, gak tau lah, sampai siang, sampai sore lagi mungkin. Mumpung gua libur weekend lah, gua masih mancing di tempat favorit gua, bawa Green Cop. Sepi, gak ada yang mancing, cuma gua berdua sama partner gua. Woi, Bung Balak. Woi. Halo guys. Halo guys, mantap, baru datang. Mudah-mudahan bisa narik ikan banyak lah. Narik baung gede. Nggak tahu lah target ikan apa, penting mudah-mudahan lah bisa dapat banyak. Bisa. Gimana nih? Tuh, otot nih, ini gede nih. Tuh. Dia adanya di Kali Cisadane, di cadas-cadas gitu. Antara batu pasir sama tanah gitu, tanah lempung nyatu, terus banyak lubang-lubang gitu. Wah, strike tuh kayak ini. Strike, bro. Strike perdana. Betul. Lumayan. Size-nya lumayan nih. Strike perdana. Pakai umpan hotet. Lanjutkan. Kecil. Bocah. Apa yang putus, Bang? Apa yang putus? Bang. Cukup lah untuk hari ini. Belum dikasihkan gede, dikasih mocel doang. Aduh, kacau. Leader 20 lip sampai putus. Mau next lanjut ke pindah ke bawah jembatan Golok. Mudah-mudahan di sana bisa dapet ikan gede lah. Di sini aduh kacau. Ikan yang makan pedot kacau. Pindah. Udah prepare balik. Udah gejala. Oke, kita pindah dulu. Mudah-mudahan di sana bisa dapet. Sah. Right, guys. Wih, strike. Gede, guys. Rancak ya? Oh, gede, guys. Gede gabah. Gede, guys. Mantap. Oh, kelihatan muka lu. Mantap. Nah, terus? Right, guys. Mana? Ah, itu dia tuh. Kurang makan lagi. Terus panen kali ini hari ini. Hari kena tuh. Wow. Udah. Kita ketemu kita. Mau langsung. Mana ya? Hah? Mana udah banget. Guys, mantap, guys. Oke, guys. Wih, mantap. Strike. Setruk. Tap. Mata kail, uye. Ois, mantap. Gelap, gelap. Gelap bener. Gelap lang. Yang satunya belum dia nena. Woi, woi, woi. Yang satunya belum diambil, udah dimakan lagi. Sili, ikan sili. Oh. Lap mana? Lap. Strike. Oh. Oi. Oi. Narik mulu no. Aki-aki. Nak no. Mantap. Sialan ini. Lagi baik. Pesta, pesta. Nah, sekarang lagi jam-jam makan ikan. Nih, lihat. Nah, Nah, itu tuh strike. Strike. Babon. Babon nih. Oh, lawan lagi malam. Mantap, babon. Lumayan perlawanan. Tuh, Babon. mantap. Oke, sekian dulu lah hari ini, udahan sampai sore, dari malam sampai sore, mantep banget. Panen strike keting mulu, lagi panen keting banyak banget. Bro dapat berapa sih? Dapat brot 5, ikan sili 5, sisanya banyak. Dapat 3 macam lah, keting, tancap, brot, lumayan. Oke. Gua akhirin dulu sampai di sini. Jangan lupa subscribe yang belum. Bagi yang baru nonton jangan lupa subscribe, like dan komen. Jangan berat-berat, subscribe gratis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bam.